Amadoda ibhovu elincane selinobhovu omncanyana. Awu kumele sishintshe le number plate le. Ubhovu omncane lo. Sengizoyipersonalize. Yazi umuntu mayehlulwa impilo imsakaza yena umjiji abuye azothatha leyo frustration yakhe ayithele kithi. Thina siyayizamela, thina siyayiqhukuluzela, kunento esiyenzayo. Wena usuzositshela ukuthi kuyabheda ukuthi Kodwa-ke phela Sotobe ithi into mina ngithengele imoto ngithi Ngithume wena. Hey hey hey. Hey hey. Cha, uqinisile. Sengifisa ukubona umona ku Facebook. Uzobezwana. Ake sigade ukuthi ayiphoqo wendawo. Uthe ngishaya. Bana amasonda right. Sengijaha ukubona umona. Ngalo maskandi wami sengamula mazwe, ngalo maskandi wami sengamula mazwe, ngalo.